Papiamento ta nos lenga materno. Sin embargo, den transcurso di aña nos por tuma nota cu tin diferente otro idioma cu ta influenciando nos papiamento. Fundacion Lanta Papiamento tin atencion pa esaki y ta consciente cu mester haci tur lo posibel pa por yuda conserva nos idioma y no laga esaki bay perdi. Mirando influencianan di otro idioma riba nos papiamento, ta haciendo diferente esfuerso pa concientisa e generacion hoben di e importancia di nos idioma. Como scol, mi ta kere cu a mira un cambio basta grandi, paso idioma papiamento a drenta scol, scol secundario como un materia, ja, dus esta cu e muchanan di MAVO, EPB, colegio, ta haya esey como idioma y e ta wordo y e ta bay como examen tambe. Tin cierto scol, manera MAVO, nan tin como examenvak tambe. Kiermen, e tin su balor, si lastimamente hopi bia no ta consciente, hopi bia nos mes no ta duna esfuerso maximo pa haci uso di dje. Pero si, bo ta mira si, ora e hendenan bira mas grandi di edad, nan ta haya bek e necesidad cu idioma papiamento mester tuma su lugar. Fundacion Lanta Papiamento ta haciendo tur esfuerso pa drenta mas den nos comunidad, pa asina concientisa pueblo riba diferente aspecto. Tin hopi plannan activo, ja, esey un di nos metanan e cu ta ban hopi bia nos ta concientisa e mayornan. Awor cu nos di e cargador di nos idioma ta nos muchanan. Anto, einan awor cu nos ta bay pone mas enfasis y mi ta kere cu e aña aki y e aña cu lo sigui, nos ta kere nos tin cu bay traha mas hunto cu mas diferente fundacion, caminda cu esaki lo por bira un esfuerso mucho mas grandi, no? Y den tur sorto di area. Ja, e por ta den area di comedia, e por ta den area di arte, e por ta den area di skirbi. Dus den tur forma nos lo purba di drenta enseñansa y drenta tambe media. Hunto cu boso cooperacion, nos lo pidi boso pa ban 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 hiba nos idioma dilanti. Paso si nos no cargue, ta ken lo cargue? Na momentonan aki mes ta trahando duro pa lansa un proyecto piloto pa nos hobennan tambe por sinti nan mes mas involucra cu nos idioma papiamento. A nos como fundacion, riba nos mes, nos aña aki nos kier bay cuminsa un proyecto piloto cu ta invita varios scol, caminda cu nos kier autornan nobo. Autornan nobo, kico nos kier men autornan nobo? Muchanan, caminda nos ta duna nan e tools nan, caminda cu nan por, e hermentnan, disculpa mi, e hermentnan, caminda nan por cuminsa skirbi un poema, cuminsa skirbi un storia. Anto via esaki, nos ta buscando seguramente subsidio, ja, caminda cu nos por imprimi un buki di diferente autor, pero autor di kende e autornan ta muchanan cu ta na scol secundario. Esey ta un proyecto cu nos kier cuminsa e aña aki mas den augustus asina. Pa Noticia di Anochi, ami ta Eshel Simon. Fundacion Lanta Papiamento ta kere cu ta importante pa sigui stimula nos hobennan den tur area posibel pa mantene nos papiamento bibo, mirando cu nan ta e generacion cu lo mester sigui carga nos idioma.